Pan, mɛnh ka dï bɛ̈i bɛ̈n ayuk kuan raan. Abuɔ̈ɔ̈r, ka ɣin Madina. Abuɔ̈ɔ̈r, yɔŋ jaŋ yïn Bor ëkööl. Cï jam. Ai, bɛ̈ndu ë kɔɔr kuɔ arëët ba ɣin Madiŋ, na ca ɣin Madiŋ ëkööl ke cï diëk. Ke yen akuɔ̈c miäk kööl. Ye cït mïn yïn baai tën ka ba dhuk man thëi. Ba jäl yö. Ee yen ë kän yïk ca luel tën yïn bɛ̈ny thïn acie luel en ke caŋ ayäŋ. Na ca ruu ya këdu apiɛth. Kuɛi bɛ̈r këde looi ke pɛt ke yïda, tobol aca ŋïn yï röl kuan nɔŋ ke aŋïn nhial. Okay. Gɔ̈ɔ̈r tën Apariak wa ye. Kë loi rɔt juɔ̈r gɔ̈k ëbɛ̈n atɔ̈ cï nyuc yï kɔ̈u. Kë tɔ̈ lɔŋ athɔ̈ɔ̈c ayuk piŋ tɛ̈ɛ̈n ku abuk jäl guöt ë miäk köl wël juëc acuɔɔk guum arëët. Ke na ca ɣin Madiŋ ke miäk köl akɔɔr buk ŋïn ëbɛ̈n bï thök ëdït. Ye bï baai bï caal ke jiëny dït dham en ka kɔɔr. Wal tuɔl da thöŋ ke jiëny dït dham en ka looi dït dham ka lɔ piny. Kënë ŋa kaar ba piŋ tɔŋ nïn. Na cïn kë luel malïr ko. Cïn wɛ̈tdan ŋɔɔr. Malïdït. Ya baai paan nɔm kë thïn nhial. Aca baai paan nɔm kë thïn nhial, can aŋïn col në thɔ̈ŋ, ku aca jïï nɔm kë thïn. Ca paat kë thith ëbɛ̈n. Riɛt kë röt mïth. Yïn cï ɣin Madiŋ man thëëi yöŋ yïn ŋïn thïn. Ë cït man cïn tɔŋ riääk cï dhäŋ dït waan kɔc cï ke jɔt. Cï dac nak bäk acïn kë ca yök baai. Okay, ee yen apiɛth bɛ̈ndu ë nhiaar kuɔ arëët ba ɣet baai man thëëi. Ke na ca ɣet man ke baai bï jɔ caal miäk köl. Yï juɔ̈r gɔ̈k ŋïn abï caal miäk köl. Ca kɔnydït kënë, akɔnydït. Nɔŋ kë jɔ dhiac, yïn nɔm dhiac ayäŋ ka cï thök. Cïn ayɔŋ be tɔ̈ ka ya liu. O, cïn kɔc cï, ye cïn cï bï tuk baai. Ë bï dhiac atuk dɔ̈ nɔŋ raan bï piɔ̈u ŋɛn pïïr. Ë luath dhiac wun acie bar, acïn ë bar wun athɔ̈i ka nɔŋ töŋ ba yɔ̈ɔ̈k ajäl yɔ̈ɔ̈k. Ee yen ë kë piɛth, wël juëc acuɔɔk guum arëët, na ca ɣet baai man thëëk abuk jäl ŋïn bï thök ëdï, bï ya wël ke Bible ë luel, Bible ka yen tït ŋɔ̈th, ku yït acïn ë tït ŋɔ̈th. Ee yen aka bär thiik abäk, anɔŋ raan nɔŋ këden, bï ka lëu bï luel bï ya lɔ ke dur piŋ tïŋ. Ee yen ë wɔ cï jäl, wɔ cï jäl miäk dur. Wɔ cï jäl paan cï wan, agut cïn ku yök ɣöt ke cuɔny ke. A jäl ku miäk dur ka ŋïr akuël lɔk lom wɔ cï. Ee yen, ba, ke kɔc të cï döŋ adiël atë kɔc ëbɛ̈n abï jäl caal ke cuk yök. A jɔk thiai ke kɔ̈th bï jäl alir bɛ yök. nɔm da. Dun nɔm, dun nɔm. At baai nɔm nhial. Dït baai dun. Kai dun ni lueel. Kënë Makɔl lui, kënë Afrika. Atɔ̈ ke yen ke Afrika Juɔ̈r Gɔ̈k. Can ba nyic wek kɔc bï ya la jam. Atɔ̈ ke bɛ̈ny nyin Salva ŋa tɔ̈ yen thïn. Man kënë ba kat. Cï moc, cï moc. Lan de, lan de ni Afrika. Tɔ̈ në. Wec min Magath acï tääu. Magath ke kɔc tem röt. Okay. Salva kɔc moi. An ba lueel ka ka ba thiëc na ŋa ba tɔ̈ jëm na ŋa. Ajäl kuc man thiɔ̈k en Magath tɔ̈ ë piɔ̈u ye jër ke bï muc lëu ë run ë thaar. Acï piɔ̈u tɔ̈ kuc në ken kɔc tem röt. Na kɔn bï laar sijun dhiak cï kɔc cï ke tem röt Magath. Raan cï Magath ke kɔc mac. Yen raan cï Magath. Magath në, ee kë tɔ̈ en. Kuc min atɔ̈ en. Cï kuc yïn en. Na jël ë tääu ke kërë raan ë Afrika ye yuïr, ken ke kënë. Ee bɛ̈ny, ke bɛ̈ny en, ana kɔn bï tem röt ke yïn jam. Aka ke yïn mal yï dït yï ke yï yith ka luel raan thiak en yïn ka cïk tɔ̈ ya. Ai, yeth arëët. Yï ke yeth arëët. Can yen aruŋdu aca yï aruŋdu acie cï geer ka ca ke ruk ɛn ca kɔn thiëëc ku ruk ke aca ke bï yök ke yith agut cï kërë kööl atɛt abï a yï. Ake ke cïn raan ca yen ka bï jäl a mïckëla. Ku yen anɔŋ raan kɔɔr ben kɔc ke nyin tem miäkduur. Ke pɛɛi nïn 9 ke ka naŋ bïk abï looi medani. Yen malït lëu kë näk miäköl. Ai. Lëu ka jɔ ya thiëëc kë näk lëu miäköl. Abɛ thueet ŋö an bɛ̈n ëlä. Ai, yen. Raan ca taak acie yï raan kën ataak. Ë paan ë ke gɔl tɔŋ nɔm thïn ɣɔn ku tɔŋ ciën yïr abä thöl thïn. Tɔ̈ ya. Wek ke piɛth arëët. Kɔɔr ba jäl looi, aku ke ciën abu piŋ, wä piŋ, wä daai thïn ëbɛ̈n, thök de abï tɔ̈ wä tɔ̈. Ke wër bɛ̈n kënë ɣɔn yen gɔl yen Malual Cat yen raan Kolnyaŋ ke kɔn yen nɔ. Man na nɔŋ raan bï tënë bï thiëk, ke bï lueel acan luŋ acie bɛ̈n ke rɔ̈k, ke bɛ̈n ke kuany kueeric bï lɔ tɛ̈n. Wä ɣɔn wä ake kɔn wä dɔk ke dhiëth ye cɔl muɔny gɔ̈k, ku jɔ thou. Jɔ wä, jɔ kɔk jɔ ke lɔ dhiëth thany. Kɔk a, kë da cïn wä bï gɔ̈k. Kɔk a jɔ lɔ dhiëth akër. A luk ke dhiëth wä da jɔ thou. Ku na wäär cïn ke ŋeny, ku na wäär cïn ke ŋeny tueŋ abï wä dëër ya ke yök ke dhiëth ke cien nɛn. Ee kërë mɛnh bɔ̈ yï cök ai töm le nɔn të bï liu ka cïn të ye la liu. Ee yen ke piɛth arëët abu jäl piŋ tɛ̈dë wɔ abu wël tɛ juëc ku ka miäköl akuc ke bï Nhialic ke ŋeec yen duɔ̈r piɔ̈u aka bï rïïr miäkduur ka kucku. Wɔ wëndït. Okay. Ai, wën thil lueel yen bï yuïr. Bï wëndït bï lïïr nɔm ke ka bï jäl thöl miäk. Ee yen aca ke yɔ̈ɔ̈k wäär ca luel ka wëu Juba ka reec ke ku na kuanyku ke wɔ kon Kolnyaŋ ke wɔ lëu Europe. Ma wɔ ke cï kör wëu. Ke yen man thiɔ̈k acie wëu kɔɔr ka lan yuïr ye luel bï ka kɔɔr ku bï ya yen bïïr. Ai, wɔ cï kör. Na yï gam alam akɔɔr bï kum Kolnyaŋ ë run. Bɛ̈ny, ye yïn ye ŋa? Yor Awar. Yïn ye raan ŋuɛ̈n le röthii bï? An ke raan ŋuɛ̈n röthii luɔi bï. Röthii ciɛth acie röthii ya lony ke nɔm piɔ̈th ŋa. Ai. Ayï ke woi, ayï ke lony acïn piɔ̈th ŋa bï röthii ku? Aya, we lony yok acïn piɔ̈th ŋa, an cath wan thɔn cuɛɛr thaa thok ëbɛ̈n. O, thɔn cuɛɛr yen cath ke nïn thaa thok ëbɛ̈n. Ai, ke cath. Cath ke nïn. Okay, ke yen, ee yen ë kë piɛth arëët ajäl kuc nhiac cïn yen Madiŋ, can yen ke bɛ̈ndu kënë yen muk ayäŋ tan yen kën kɔn bɛ̈n thïn. Kɔn tëk yïn. Bɛ̈ndu Madiŋ kënë ayäŋ ye dï cïï rou? Bɛ̈ndu Madiŋ ee yï rou ku raan ya yäŋ de kuany aliu. Kɔn ma yɛn rɛɛc cïn kɔn yïn bɛ̈n? Guɔ dhuɔŋ wuk. Guɔ dhuɔŋ wuk kac kɔm wun tök ë runë. Kac wun tök wun aca ba dhuɔŋ piny man an, ŋadï kar numeri kar thöny nɔm an kɔɔr ba thöny dɔm. Kɔɔr ba thöny cal ë runë. An kɔɔr ba thöny cal an Diktor Garaŋ Mabiör. Ee, yen ë kë piɛth Garaŋ baai ë thɔ̈ɔ̈r riɛɛr piɔ̈u ke man thiɔ̈k na man bïn ë cal ka cïn mïc ka kɔɔr ba cal piɛth ku wɔ tɔ̈ yï cök. Ku cal alël anɔŋ din kɔɔr pär nhial ka dhuɔŋ wuk. Ka dhuɔŋ wuk ë? Ai. Ee yen apiɛth arëët köör cak ŋën tɛ̈n acie köör alɛ̈th. Na ye raan dham ku ŋën ë nyin ka dhiɛk ë ciɛm ka cie yï raan bɔ̈ ye cin. Shukran alek, an wël ca acï la tueŋ aya ŋën ka nyin. Ee yen apiɛth, shukran. Thank you. tɔ̈ në Central Star. Okay, an cï jäl, an cï jäl, ciɛ̈t ka ye. Ɛn ɣɔ̈k ye tomorrow adït. Okay, ɛn apuɔth. Ɛn apuɔth. Ka thon dït acï jäl lony dhöl.